Dem baş, hîna wî xêr hatin serçava. Berî dest bi panelê bikin min divêtin spasiya we hemiya bikin, taybetî qutabiyên min xweştevî ku armanca min ji her eve ye bo heve ye. Wate hem qutabiya ew vekoler û nivîserên me evên derveyî prosesa wan e gotinê wate ew em biyanî tînin. Bes ev rûke pîçekê me rêçika xwe ya guharî. Ev e nîşana hindê nîye gelek cara ku em mêvana tînîn gazinde têne kirin bo çi mamostayê dime me gotî em hîn rojane me dibînin û di wana de prosesa xwendinê de me divêt hîn dê kesa bînin ku rengê hewe pertokê di wana yê dîtîn waneyê tewê dîtîn. Pitir ev têkeliyê çêbîtin hewe pirsiyar hebin dawa ku nîzîk wa vekoler û nivîsera bibînin. Lewra îro ke me dest avêtê ku her mamostayê me xwe eva penala birêve bin. Eve ji aliyekî ve aliyekî dî ve pişt va penala jî da me tîmekê heyî ya rast li senterê vekolîna bi taybetî di biyavê dîzaynê de. Gelek gelek rastiyên tîma me ya berfireh ew ca neke ez hindek nava ji bîr kem. Ez vêrê spasiyeka taybet araseyê hemiya dikem. Zor spas bo hewe, spas bo mandîbûna hewe. Hêvîdarîn ev rûniştine cihên mifayê bin. Nûke jî daxwazê ji mîhvanên hêja dikin ku kerem kin Doktor Profesor Doktor Husên Osman Ebdurehman. Profesorê Harîkar Doktor Kameran Îbrahîm Xelîl û mamostayê hêja Jêhat Qadir Hesen Tirk. Em dê dest bi rûniştina duyê kein jêr navûnîşanê Rengvedana Kela Dimdim di edebiyata kurdî de. Me sê mêvanên hêja hene. Di herekî çarekeke an jî 15 xaleka deynê. Hêvîdarîn di va 15 xaleka de kurtî misûger dem kêm e. Bes me divêt hêvênê ewa hizra gihînîne tabiyê me hêja. Nike jî Doktor Huseyîn Kerek. Destpêkê navê Xwedê mezin û dilûvan. Spas bo hewe, spas bo amadebûna gişt mêvan û tabiyên hêja. Babetê me li ser rengvedan û berxwedana Kela Dimdim di folklorê kurdî de û berawirdkirina wê li gel jêderên dîrokî ye. Bêguman wekû berxwedan eger em ser peyvê birawestîn, wate bergirî, wate rawistiyan li hemberî her dagîrkariyekê, her zêdegaviyekê, her tiştê ku li defte pîroz bîtin tu hemberî wê birawestî û nehêlî ev tiştê pîrozî te biçite bin rikêfa hindek dijminkarî û zordariyan. Û wekû pênase eger ser berxwedanê birawestîn, ew babeta vedgirî teve ew babetên ku dijberî zulm û zordariyê radiwestin û wan babeta vedgirî teve ew ê bas li tewerên giringên berxwedana civakî, ayînî, neteweyî û her wisa ev tiştê henê giş tişt ev babetê tenê dişine çarçovê edebiyatê de zimanê edebî tête baskirin. Kewate wekû edeb, wekû babetekî edebî em dê bere xwe deyne evan tewera ew ê di nav ev ê çîrokê de hatine, dastanê de hatine baskirin. Gava em behsê edebiyatê dikeyn û zimanê edebiyatê dikeyn, taben ciyawaziya hey, çunkî te bergiriya hey, bergiriya tifengê jî te ya hey, çekî jî te ya hey. Lê eceben ev bergiriya çekî û tifengê kengî û li kî ve tête bikarînan? Tenê di demê şerê de tête bikarînan û demekê kurt e, mawekê kurt de şerê xwe dê key, tifengê xwe tifenga xwe dê bikarînî û dê çî? Karîgeriya wî dê çî? Timam bîtin. Lê karîgeriya babetê berxwedanê di nav edebiyatê de karîgeriyeke giştgî û ya dûmdirêj e. Çawa ku nîke em berê xwe bideyne evî babetî hesê bi xwe bike nêzîkî 400 û çend salek bi ser ve çûye jî bes heç ku nûke ev rûydana rûyday û nûke gava tu gavê xwe deye stranê diwana beytê diwana tiştekî zor asayî hestê te liv livîtin hevçûnek defte peyda bîtin û tu çiye di wê qonaxê de ew qonaxo ev şeretê de hatiye encamdan. Kewate pêdiviya em li ser hindek tewera birawestîn ku di defna gelek giring in. Di edebiyatê de zimanê hozana bergirî tam ciyawaziya hê li gel zimanê asayî yê hozanên dîtir. Wate hozanvan an nivîserê berhemên yê di berxwedan û bergiriyê foksa xwe baroktirê dane ser çi? Dane ewî zimanî û ewê rî dane ewa li wî demî de rî day. Yanî çi? Yanî hozanvan yan nivîser narawestîte li hîviya hindê ku wênêt rewanbêjî, wênêt xeyalî, dirke û mecaz û mizaf tiştê tenê bo bihêtin an nehêtin. Xwe li hîviya hindê nagirîtin. Cih da dê bêjîtin. Ji ber hindê jî eger em sehkênê peyvêt sade û sakar in ku xelkê astayî bi diristahî tê digehîtin kanê Çawa tê gotin û tu ew wênê ku em hemî gava hizir dikin, pêdiviya wênekê dîtin pişt wan peyv û destewaja hebîtin, pêdiviya peyamek hebîtin pişt wan peyv û destewaja, renge di van core dastanan de, van hozanê di bergiriyê de, yê berxwedanê de tu hind xwe pêvemijî nekey. Kewate êkem tiştî ku em ser rawestîn ev peyv destewaje ne û naveroka wan a kanîke çi şêwe tête baskirin an çi tişt defana giring e wekû vekolerek pêdiviya li ser rawestîtin ku giringiya xwe hebîtin nav hozana bergiriyê de. Eger em berê xwe bideyne taybetî di hozana bergiriyê de çîrokeka bijin dîr û dirêj a hey. Eger em em neçîne di nav kîratiya serhildana wê de jî, em berê xwe bideyne her kevin de ku çawa edebiyatê serhildaye, ev bergiriyê jî li gel hebûye. Bergirî û hevrikî li gel gel jiyanê, gel dewrûberê, gel civakê, gel hizir nakok ev hebûye. Lê Şerê Cîhanê Yê Duyê de piştî pawanxwazî, piştî dagîrkarî, piştî dîktatorî, piştî faşîzm peyda bûy, piştî dagîrkariya hizrî peyda bûy, ev ev hizre çi lê hat? Berbelavtir lê hat. Tamam e, hizra edebiyata bergiriyê. Û di heman dem de Fransa êk ji wan dewleta bû ku Bilîmet û şareza û nivîserê diwana, hizirmendê diwana gehiştine wê barê pêdiviyê pitir mayê xwe civakî û rêdanê di nav civakî de bike. Piştî kengî ev ev çi hate gorê? Piştî şerê cîhanê duyê. Edebiyata kurdî de jî her her ji qonaxa folklorê bigire, qonaxa edebê klasîk bigire, Qonaxa edeba nî bigire, ev hozana bergirî, edebê bergirî di nav edebiyata kurdî de geleka berbelav e. Nûke eger em bihên ser hindek tewera birawestîn, ew tewerê ku giring in nisbet edebiyata bergirî, me hindek nimûneyê tînay û em dihên berawird kein gel Ew beyta me me ji nimûne îna gel jêderê mêjûyî ka bi çi şêwe ew jêder behsê evê rîdanê diketin û ta çi rade û dibijin hevsengî yan nakokî heye di navbeyna evan du jêderan de. Di edebiyata bergirî de tu eger bihê bas li aştîxwaziyê bikey, bas li geşbîniyê bikey, bas li bergiriya Ayînî, civakî, neteweyî bikey, baz li berevaniya û kolnedanê bikey, baz li hêrişê bikey, baz li daxwazkirina mafê xwe, standina mafê xwe bikey, baz li her êk ji wan tewerên ku girêdayî te û netewa te û dibêjin hevkîfê te bîtin, tu çê bîne di nav edebiyatê de. Eceb em di vêrê de çend ji van xala em çê di nav vê Dastanê de em bîne derî û bi çi şêwe hozavan viyaye an şiyaye ewê tewerê ewî babetî çi lê biketin û me berceste biketin. Êkem xal def min gelek geleka giring e çimkî ez hemî gava bi çi şêwe bere xwe deme nivîser an an hozanvanekî hestê berpirsiyaretiyê ye. Eceben ta çi rade ev take henê ev nivîserê henê hestê berpirsiyaretiyê diketin. Gelek û girîng e bo me ku hozanvanê me, nivîserê me, nivîserekê neteweyî bîtin, hozanvanekê neteweyî bîtin. Bişê te hest bi berpirsiyaretiyê biketin. Eger te hest bi berpirsiyaretiyê kir, bêguman dê li xwe wan kar û çalakî û rîdan û karesat û ew tiştê di nav civakê te de rûy detin lê biye xudan û behs bikey. Yekem kesê ku Şêwekê praktîkane ser vê vî vî karesatê rawestayê ser şût kirî Feqîr Tayran bûye ku zor bi ciwanî her çende gelek kurt û çir ev tiştê behs kirî lê wekû mirovekê neteweyî wekû takekê neteweyî yê li ser pirsê rawestay û kiriye tewerêkê serekiyê babetê xwe. Em ege behsê berpirsiyaretiyê bikin, hestê berpirsiyaretiyê çunkî girîngiya xwe heye bo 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 me wekû wekû rexnegir. Çunkî em hemî gava çi hizir dikin, em hizir dikin yanî em wisa didanîn ku pêdiviya jî wisa bîtin. Nivîser takekî bilîmet û şareza û têgehiştî ye. Armanceka heye. Armanca wê çi ye? Çaksaziya civakî ye. Yanî çi? Yanî wî divêtin civakekî nimûneyî berhem bînîtin. Temam e? Wî divêtin ser wê civaka nimûneyî cîhaneka nimûneyî bihête avakirin. Kewate ev tişte wekû zincîre pêkve girêdayî ne. Lewra wekû wekû êk ji xalên here serekî û here giring di di evê berxwedanê de wekû berpirsyariyetî ev takê hene wekû Feqî Teyran êk ji wan kesa ye ku hest bi berpirsyariyetiya pirsa neteweyiya xwe kiriye. Lê tiştê giring vêre de ez berê biçime nav babetê ew e ku evî zanayê mezin babetê xwe yê têkelî ayînê kirî. Tamam e. Bêguman zorbeya kurdan musulman bûyne û ji layê mezhebî ve jî sunnî bûyne. Wekû dijberiyek hemberî şîeyan yê rabûyî ev kareyê encam day. Bi hindê ku hestê evî takê kurd pitir bilivlivînît û karîgeriya xwe jî pitir serketin. Eger em sekêne êkem car ku çûye di nav babetê beyta dimdim de vî rengî dîtin. Helal kiriye Tahayê mezhebê ve kêrnayê, em dimirin nayêne rayê, axret xweştir e ji dinyayê, qeda li dinyayê bikevê, dê rûreş bin nik nebî, qebûl nekin vî mezhebî, hemyan go bila vebî. Tamam, eve têtin wekû derwaze çite nav babetî de bi hûndê ku bivêtin, bişêtin, çîroka xwe çirêketin, berdewamiyê bidetê. Hesêba xwe bike piştî 24 dêran şinîka yanî her heta 24 dêran ew bes yê tewerê ayîn de zivrî teve xala 24ê dêra 24ê şinîka çite ser çîroka xwe ya serekî ku çîroka Xanê Lebzêrîn e. Rabû Xanê Zêrînzende Subhî vegir derbende, xelqê cindî dixwende, reşandin zêr û qende. Zêr û xel'et dane wan e, kamil ku bû dîwan e, go herçî bi îman e, subhê werin meydanê. Rastewxo bas li serhildana şoreşa Xanê Lebzêrîn û çewaniya serderiya wî li gel ewan serbazê xwe û ewan fîdakar û canfîdayê xwe nevê gel wî şû dikin ketin. Û bi vê çendê di çiletkîrê de her tewerê ayînî li berçav xwe dît û girîngiyê didetê. Dîvra bêjteve şehîd bûn çûn ji Xwedê re ev renge govendiyê re xan û tev xelqê wê re biheşt û hûrî jê re. Hemî bi kuşt hemî kuştin bi xweran şehîd bûn çû ne baxan wan hemî rûsibî bin muqîm likin nebî bin di cenneta baqî bin mehderçiyê feqê bin. Sehkî rastewxû ev takê di vê kelê de xir kirine çi? Xir kirine beheştî ku dê li gel pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem bin dê rabineve temam e û dê di beheştê de baqî û dê beheşta baqî de mîneve. Ev çende di pertûka mêjûyî de şêwazekê dîtir lê hatiye behskirin. Yanî bi demargîriya mezhebî hatiye li qelemdan. Tamam e? Behsê Xanî diketin ku Xanî kesekê demargîrekê mezhebî bûye, ji ber hindê jî yê viyay evê mezhebê çi lê biketin, kar bînîtin bo serdabirina xelkê asayî dijî paşayê Şah Abbasê Sefevî. Xaleka dîtir ku nav edebiyata berxwedan û bergiriyê de geleka giring e, bi giringî em ser sehtkeyne, wesfa mêranî û biwêriyê ye. Ev deqên ku di lepê me de bi şêweyekî giştî gelek bi şêweyekî baş û bi pêz behsê mêranî û çelengî û zîrekatiya Xanê Lebzêrîn diketin. Destpêkê gava destê xwe ji dest detin, wekû wekû şêrek tête tête meydanê de ku şerê şêrekî diketin û çêtin wî şêrî çilê biketin bigirîtin, ravke bigirîtin û bete dev şayî. Şêrek gel ev ev rûydana ev çîrokek çawa ye? Gel paşa çîte nêçîrê rêkê de di nav bîşekê de şêrekê dibînitin, dengek têtin, rênek têtin, şa gelek tirsîtin, bêjte xanê lebzêrîn ka zehme nebîtin tu mêraniya xwe ya kurdînî nîşan min bide. Xanî jî bêguman wekû mêr û camêr û qaremanê menteqa xwe bûye. Bê hîç tirsek çîtin gel şêrî şerî ketin û şêrî girîtin, dest girîtin û tînte dest wî dîmayîkê jî pêş çavê wî çi diketin kucîtin. Şêrek bin bîşî nirî ye, nirî ji şêrî hatiye. Xanê sor çû şerê wî ye, binê bîşî sekinî ye, şêrê mezin derkeftiye, xan wî şêrî yê xurî ye, şahê ecem zor tirsiye. Seke ev e dîmenekî dibêjin yê yê hevrikiya şerê şîrî şêrî û xanî ye ku ra xwe behsê mêraniya evî qaremanê mezin diketin. Yan demê wesfa xan û serbazên evî kelê de tê de kirin bi vî rengî dibêjin. Topê mezin girgir e. Bircê belek xirxir e. Revda şêran nirnir e. Yanî hesêba xwe bike ji bilî xanî ew ew koma serbazê di nav wê kelê de bi jin û zalan ve hemî wekû şêr yê tatîne li qelemdan. Lê ji goşenîgaya ku tu tene germ berê xwe bideyînî û biçîne ser deqê mêjûyî ka bi çi şêwe baz li xanî tête kirin. Bêtin Emîrxan jî bi serveser ve xwe wekû kesekê fîdayî nîşan dida û bi jêr ve jî ji demargîriya mezhebî yan şerareta naxî digel mîrên qizilbaşên wê deverê kerbokîn hevdibû û xeyala serbixweyî û serxwebûyê, serxweseriyê kev bû di mêşkê ewî de. Sehkê ji goşenîgaya ku dîtir ve berê xwe dide. Tamam bes bi duristî dizanî tu. Yanî nivîserê me. Mêjûnivîsê me zanî tu ka çi dibêjte. Zanît evî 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 xanê henê çi merem pişt wan avakirina kelî de heye û ew kelê ku ew ava diketin wek şêr tête pêş çava tamam e çi merem pê heye ji ber hindê jî bi çi yanî xirabî behsê diketin ku dibêjtin demargîra demargîriya mezhebî bi kar tînîtin û xeyaleka xiraba heye hem ji rexekî ve yê tavê tê. Yê tovê te vî vî xanî hem ji rexekî dî ve naraste xwe yê pesna wî diketin ku ev kesê henê ta çi rade yê zîrek û bilîmet bûye bişitin şayê memleketekî welatekî çi lê biketin ser da betin ji zîrekatî û bilîmetiya xwe bişitin çi lê biketin kelekî û kelekî ava biketin û dinyayeka Tişta jî da xwe kom biketin. Ez ji me xaleka dîtir ji wan xalê te wê min hez kir bawer bêjim çunkî tiştê giring ez hemî got bêjim yanî ez çîroka de ez bînim û rastî jî tu bê wekî vî bîtin. Bo dijminê xwe tiştekî nehêle. Dijminê te çawa ye li gel te şeqekê li te det bi şeqa lê te. Mistekê li te det pê pê ser îrê wî. Bû nehêle. Exleb rehmê pê nede. Êk ji wan taybetmendiyê baş ê evî evî xanê lebzir ha eve ye. Tûlvekirin derfiyê hebûye. Tu dê min qutî, xwe dê ez te kujim. Ti geştî. Ji ber hindî jî eger em seh keyinê têra xwe evî gencek peyda kir bû têra xwe zêr û dibêjin çek û ev tişt miştê tenê xir bi xwe berhevkir bû. Lê li gel hindê jî Her dem bû demê, car bû carê ta karwaniyê an cêşa dibêjin yê Qizilbaşa yê Sultanî çi dikin? Girtin, hêriş bire ser karwaniya xwe girtin, kuştin û ez benê ser tişê wan bin û çûn. Tamam ev sîleh ve her tişekî heye. Sekene vêrê. Roja dim dim nîvîkirî, solîneka nîberzekirî, serê 500 hustan birî, Tenê dengê Mehmûd nekirî. Ev e vêrê de gava dibêtin kelê ava ketin, rengê berî nîke cemaetê behs kir bîtin jî. Qurban çî te wêrî dibêtin min divêti kelekî bi xwe ava kem çîrok dirêj e. Ew jî bîşti bilo ser çok, 15 neferek 20 neferek got te dibêti ma xwe ne ez çi tiştim tu 15 nefere dene min. 500 nefere dene min. 500 nefer ji şareza û bilîmet û hûstaya çi lê diketin gel xwe dibete wêrê. Keleke muhterem û ya bi hêz ava diketin, piştîngê çi lê diketin? Her 500 dikujîtin. Bes êgî tê dîtin. Mehmûdî tê dîtin ew jî bes bû bû pîsî. Divê ew jî kuşt bû. Û ekene tûlvekirinên dîtirê ew ê nav nav dirêjahiya çîroka wî de. Payîze befrê kêrê alandin, xwîsarê kanî pangandin, xanî bazirganê şahî şelandin. Payîze befrê kêrî spî kirin, xwîsarê kanî têr kirin, xanî bazirganî bazirganê şahî rîs kirin. Payîze befrê kêrî kêrî û mil miştin, xwîsarê kanî helmiştin, xanî bazirganê şahî kuştin. Derece yek şûnde. Bes ez divî bêjim û xilas. Evê xwe li tinê dibêjim. Parastina namîsê. Def me Kurda namîs gelek e. Yanî em gelek gelek çavekê girîng berê xwe deynê. Tamam e. Li ber hindê jî. Vî deqî de dayik, dayika Xanê Lebzêrî rêber e, rênîşander e, aqilmend e, têgihiştî ew hizrê cehennemiyê ku hindek carê nehête hizra hizra Xanî de jî ew nîşan detin. Ew nîşan detin. Sekene vêrî ka çawa ev ev grûpa jin û kiçê kelê de mayên çawa xwe nadene dest dijminê xwe. Xanî dibêjît van zeriyan e, xemlên rengê hûriyan e, min hûn hemî destûr dane. Zeriya Xanî got. Kepê sitiyan birî bît, serkokê wan tiraşî bît, paşxanan maldarî nabît. Em sitî ne 40 pitir in, tasê jehrê jêkwergirî yekvek xwînçar pê bimirî. Yan ev ên zarokên sava heyn, sekinê çawa xwe dikujin. Yanî ev grûpekê hey bes bi jehrê xwe dikujin. Grûpê dîtir wan landik xwe ve şidandin, xwe di hewalan de firandin. Cergê van xana kirandin. Yanî tu hesêba xwe bike ev jinka ku zarok hey jî, têgeştî zarokê sava hey jî bi landik ve pişta xwe dialîntin, xwe di wê bilindahiyê de tavîştin bes bi hindê ku nekevîte destê dijmina de çunkî zanî şerê dîmahîkê ye reng e nehatin ya misoger bîtin. Tenha kesê ku di vêrê de jehrê nava xwe xwe nakujît jî meremeka dîtir a li pişt hey ew jî Bîka xanî bi xwe ye. Zerya Xan Ebdal Terlan e, hemlê wê hemlê kuran e, wernagirît fîncanan e, ser dibet malêt baban e, kur vedken tolêt baban e. Yanî merema serekî ya evê bîkê jî tenha bi merema çi bûye? Tolvekirin bûye ku sibehî bişêtin tolêt babê xwe veketin û dijî Dijminê xwe bi rawestîtin û serê xwe bi wî dijminî neçemîtin û zor spas. Zor spas bo Profesor Doktor Husên Osman bo vê semînara xweş û pirewş. Hema li ser axaftina doktorî û ku berîngî ji mamosta baz kir, xwezî me vekolîneyek li ser her rolê dêka wî heba, rola jinê di vê bergiriyê de. Hîvî me ka mamostayê li vêrê ku demekî bû terxan kir. Misoger dît êk ji encamê me rengê heve bîtin yek rûniştina me. Ez dibînim ku rolê serekî rengê heve Rolê serekî bergirî heger em bû jinê nedene jinê yanî ji xorî her kêmtir nîne. Taybetî dayika dayika xanî. Hizrekê ji va panela bihête wergirtin. Nuke jî dê dest bi semînara Profesor Alîkar Doktor Kamran Îbrahîm Xelîl ji jêrnavê Her Çar Şerên Kela Dimdim û Rengvedana Wan di Dastana Kela Dimdim ya Folklorî de daxwazê ji mamostayê hêja dikeyên ew jî di mavê 15 xalekan de Westa xulekê dekî Doktor Hisênê min dirust e. Ne bija Doktor Hisên ma mecal neda wî zîzî ew dî gel. Taban deqeke zêde dirim çunku tiştekî bêjim. Ez spasiya senterê dikim Doktor Ebdisabî ku ez pê vekirim. Yanî gote min got serxanê dim dim şikê. Min teweqe nedikir ez dê tûşî tiştekî babetekî wisa bim. Ev teqrîben 10-15 roj ez nenivîsîme. Ez ê mijî dikim gelek. Ew jî derê me xwend wekî doktorî gotê. Ew Cîhana Rê Ebbasî min temamî xwend ew tiştê gotî. Zivriyan bo kitêba Rawza Rawza Safewî wê rê jî min der tişt dîte. Û kitêba dê ku gelek balkêş û careka dê kitêba Tarîx Efşar bû. Nivîsîna Mîrza Reşîd Edîbul Memalik. Teban wê rê min gelek tişt dît neve û hindek rastî bo min diyar bûn. Bêje çi bît ez diş eva mêjûyê dest pê kem. Xelet em bêjin şerê Dimdim. Çar şerê Dimdimê hatîne kirin. Ew jî derê mêjûyê ew dest min keftî. Eva êkê şerê Dimdimê êkê yan şerê Dimdimê mezin e. Ev şer re xanê Dimdimê pê rabûy. Wekî ez çû sala ji bîr dikim hemî gava ez dinivîsim. Ev sala 1018 teb'en ya ku çî beramber 1609 heta 1610 hatiye kirin. Her kitêba Cihanarê Alemarê Ebbasî de piştî egerên bişin bixînin piştî çend heta sal besî şerê duyê Dimdimê diket. Her mirovekê Emîrxanî bi navê Uluğ Beg daxilî kelhê dibît û careka dî kelhê digirît û mudê 10 heta 12 roja şerê heyî wê careka dî. Piştî hingî em zivrîn. Eve sala 1025 ê koçiye. Şerê sê Dimdim kurê Emîrxan yê pêra wî Temîr Xan. Eve dîv jê derê di Efşariya. Careka dî Kelhê girtî sala 1035 ê koçî. Şerekî dîr û dirêj hatiye kirin wêrê. Û teb'an şerê dî piştî sed û tiştek sala, sed salê hatiye kirin. Ev şere zêde mabêna Osmaniya û mabêna Efşariya ye. Bes Kurd tê de beşdar in, bes kelhê destê Osmaniya de me'na min divê dibêjim ew e kele heta nêzîkî 120 û tiştek sala mewcûd bûye û Mîrza Reşîd Edîb Memalik wisa sere babetê di xwe nivîsîn, Cengê Dimdimê êkê, Cengê Dimdimê duyê, Cengê Dimdimê sêyê, Cengê Dimdimê çarê. Me'na em xelet e bêjinê şerê Dimdimê, vît em bêjinê şerên Dimdimê û van sere babete bi deynê çunke dîr e. Şerekî Diktor Nizarî behs kir, ez hez nakim biçime tefasîle de. Bes diyar e ew Îskender Munşî behs diketin. Tefasîlê wê ka çawa ehdas çawa bû, teb'an Emîr Xan dest pê kir, dibêjin gel Sefewî a paş çû gel Osmanî a paş hate gel Sefewî a çû gel Osmanî, muhîm biveke siyasetmedar bê, ev dê danayne wekî Kurdî jin danayne ser şehnê tera ava bi wan kirî. Û paşê teb'an ehdas dirêjin şer dest pê diket û ew tiştê ku Îskender Munşî rastî gelek canê behs kir, heta behsê jê derê avê diket, mesela Suluqe, Buzluqe û ew jê derê Kun befir hebûya wan jê derek bûya meselan behsî rêka kaniyê diketin. Evan tişta hemiya dibêjt. Da ku sohbeta me dirêj nebê çunke Doktor Nizarî tafasîl behsî wî şerî kir ez li ser wî şerî derbas bim tewan milê nivîsîn hemî ew niqatê ku Îskender Munşî behs kir. Diçine şerê Dimdimê duyê. Sala 1025 ê qewimî ev şer e. Îskender Munşî çi dibêjî? Dibêjtin Ulux Bêk wekî bom a, bom teyrek e. Li dor kelhê diziriya, di xerabat û wêraniyê dor mandorê kelhê dihat û çû bes hîviya delîvekî bû. Bes tiştê girîng çi ye? Bêjtin xeletiya ew kesê ku hat bi raspartin teb'en piştî ku Sefewiya keleh girtî kelha ava kiriye ve keleh ji nav nebiriye. Kesek bi navê Quban Xan ku herêj binemala wî xelîfe ye bê bi destê Ebdal Ebdalê Mukrî hatiye kuştin Xan Ebdalî ewî dikene berpirsê kelhê. Bes li vê teb'an bîjît eve giring e çunke babetê dîmayî ez dê muhtac bîn. Bîjît xeletiya Quban Xanî çi bû hindek Kurd hêlan kelhê de û hevjîneka wisa dibîjtin bîjt hevjîneka Emîr Xanî mat kelhê de ev hevjîna wî ji tebeqê nizim bû. Me'na ji fellaha bûye cûtyara bûye ew jî di kelhê de ma xizmeta Sefewîya dikir mewcûd bî. Bes dibêjit evana me'lûmat bo Ulugh Bêgî tenar dij derve. Rojekî wextê Qurban Xan çi te nêçîrê derkevî ji kelê, cabekî bi tenê dibêjin ev şeve nayê te ve yê li nêçîrê. Vê şevê Ulugh Bêg û 40 zelamê Kurda dîwarê rexê Siloqê kund ken daxilî kelhê dibin. Û wextê daxilî kelhê dibin êkser dîf axiftina ewî dibêjin Îskender Mûşî. Boqê lê dem boqa şerî bijin me kelhê girt. Bêjî Safewiya Qizilbaşa hemiya xwe di pencerkê kelhê de avêt. Hizira wisa kir ku jimareka zora Kurda daxilî kelhê bîne. Û teb'en kelh girt û êkser cab bo Kurda hinar. Hindek eşîretê di Kurda bêjî dihat niharî Olox Bêgî bes rêkê de Safewiya rêk lê girt. Nehêla xwe bigihîne kelhê. Şer çêbû, şikandin, ew Kurd negeştine kelhê. Hadîsa duyê li vêrê çêbûyî çi ye? Bîst ew embarê barût, barûtê ku Uluq Bêgî barît ser cemaetê xwe tewzî kir, agir ber wê peqê. Wextê peqê gelek Kurd birîndar bûn, Uluq Bêg xwe jî serûçavêtî rexekî sot. Ev jî tesîr li menewiyatê wan kir. Bêjît piştî 10 roja şevekê hindî şiyan tişt barî hespê xwe kirin û li kelhê derkeftin û kelhê dan. Ev şerê duyê teb'en li vêrê Teb'en cemaetê çûn Safewî, hakimê ton, ceyşekî mezinê birîn şerê hatiye kirin li vîrê jî. Bo min nisbet min tiştê gelek giring ne şerê duyê ye. Ez hez kim ser rastim. Şerê siyê ye. Eva sala 1035 ê koçî teb'en dîf teqdîratê min nizanim min e tehwîl kirî 1035 ê koçî beramber 1626 ê çêdibî. Ev dîf vegêrana Mîrza Reşîd Edîbul Memalek e. Vêrê zêtir ne sîraa Sefewî Kurd Sefewî Kurdî ye tenê. Sîraa Efşarîya gel Kurda ye. Ji vêrê ve dest pê dikin. Çunku Efşarî têne menteqê. Ev e gelek giring e bêt em ser rastî. Kesekî hakimekî her bi navê Kel'elî Kel'elî Efşar, Kel'elî Xan e navê duristî. Ev Kel'elî Xan e sala 1035 ê. Dewrekê gelek mezin bî şikandina ew dorpêça ku Osmaniya danaye ser kelha Sefewiya li Bexda. Wextê serkeftinê bi dest vedînît, teb'en Şah Ebas Gazî got te çi xelat bi çi xelat bide me te, ev dî jê derê ku behs kê, bêjîtin wek îqta ez di hindek erdê memleketa xwe keme diyarî wiha got me Urumiyet bêt. Got me Urumiyet bêt, çunkî em dişên wêrê beramberî Osmaniya rastîn Kurd xaîn in berdewam piştevaniya dewleta Osmanî dikin neyê dibariyê ne. Bêjît 8000 malêt efşariya kom kirin li Xurasan û Kirman û gelek bajêrê tê, serkirdayetiya Kelib Elî Xan hatin bo rexê Urumiyê. Li wêrê dibêjît du şer çêdibin, şerê Qeraso û şerê Enher. Şerê Qeraso nêzîk Selmasê çêbûy. Li wêrê Kurd xwe lêk dan, serkirdayetiya Temîr Xan. Temîr Xan kurê bîştin Temîr Xan kurê Emîr Xanê biradost e, yanî kurê wî. Mecmueka zor eşîretê Kurd da kom dikin bere wêrê û teb'en şerekê mezin jî çi dica vêrê hewl dane bo guherîna demografiya menteqê. Yanî Temîr Xan vêrê êdî çi dafi'ê mezhebî nînin kurê wî û barê kurê wî girantir bîye û şerê di kurê wî tîne muhîmtir e şerê wî bi xwe jî bi dîtina min ew şerê ku kurê wî kirî şerê siyê. Teb'en wextê wesif dike tarîxa Mîrza Reşîd behs dike şerekî gelek mezinê hatiye kirin wêrê û gelekî ji supayê Efşarî hatine kuştin û gelek Kurd jî hatine kuştin. Muhîm bîst mer Selmasê ew şikand em daxilî Urumiyê bûn. Tiştê giring çi ye? Ev ca tewzî dikin Urumiyê, erdê Kurda tewzî dikin. Bêjît filan mehelle bû filan binemala Efşariya, filan mehelle bû filan heta Qasimlo ev hemû ke geliyê Qasimlo Binemaleke Efşariyayê Tirka ew menteqe dawet heta Şinoyê bişt hemî me tewzî kir ser Efşariya. Teben Azerî gelek ev kitêbe pê nexweş e. Dijayetiya vê kitêbê dikin çunke dîv vê kitêbê hatina pitiriya Tirka zivrîtin bi wê hadîsê. Piştîngî careka dî wisa diyar e Temîrxan yê xwe lêk day piştî fetrekê hêrişeka diya kirî bîjnê şerê Enher yê hatî werexê Urumiyê. Ev şere jî yê kirî vî şerê jî şikestê êdî çûye kelha Dimdim xwe asê kirî. Kelb Elî Xan vîrê dibêjine şerê Dimdimê siyê. Kelb Elî Xan ceyşekî gelek mezin ya Efşarî û Zamit xwe destpêkê kurê xwe tenê Genc Elî Xan. Genc Elî Xan neşit kelhê bigirî careka dî. Kelb Elî Xan gel cihêlêt Efşariya xwe lêk den û berev kelhê diçin. Ev şere jî di teqdîra min gelekî vekêşay. Çunke careka dî, çunke neşiyene kelhê bigirin çûyîne dîv jê derê avê geriyayn. Bêjin me jê derê avê dîte be tem en av careka dî qet'î kirin kirin ser kelhê. Û careka jî keleh girtin û muhîm teslîm bûn bes mercek dana Kelberî Xan gotî bila Kurd ji kelhê derkevin çekê di xwe danan derkevin min şûlê bînîne muhîm Kurd ji kelhê derkevtin û wan keleh girt bes çi dibêjî bîst wextê em çûne kelhê me mal û milk û top û sîlehê li nav kelhê tewzî kirin mabêna efşariya me'na berî hingî Temîr Xan ji mêje ew kelhe destê wî dabûye. Ew kelhe destê wî de bûye. Ya dîmahîkê ku piştî sed sale tête kirin 27 Yûsif Paşa, ev cemaet baştir zane. Yûsif Paşa têt Azerbaycanê digirîtin, têt kelha Urumiyê digirît, menteqê digirît, musayter dibît. Li wê menteqê dimînît. Dam sohbetê dirêj nekin. Mezinê Efşariya dikujît. Yûsif teb'an Yûsif Paşa musayter bî ser menteqê. Û li vêrê eşîretê Kurd da caba tenê teb'an li vêrê Efşarî xizmatiyê kî gel du eşîretê Kurd da êk Bilbas in êk Zerzan e. Kurd çineharî Efşarî ye vê carê. Ev ê ji bîjîn. Kurd çineharî Efşarî ya şerê Yûsif Paşa kin ser esasê xizmatiyê. Muhîm eva wisa dimî heta Nadirşahê Nadirşahê mezin Nadirşahê Efşar têt werexê menteqê. Nadirşah Efşar têt xwe digehîte kela Dimdim. Û şerek çêbît Yûsif Paşayê wê lê dikujît û bîşt evê kelhê xirab kin. Bêjît xwe esasê wê nehêlin dîf axiftina ev şer yanî kelh mewcûd bûye û Nadir Şahî ev kelheyê xirab kirî. Sohbeta min ser çi ye? Berî her tiştekî spasiya teb'an eve tefasîlê min hemî nivîsîne ez ê ser şokem vekolîneke. Bes ew tiştê giring ku min divê ser bavim eve ye ku ev dastana kela Dimdim Eva ku Seydayê Yaşarê tam kir em spasiya wî dikin gelek. Tiştekî hey. Rîdanê şerê 2 û 3 têker kir. Xelkê yanî encamê gotina çunke yek navê Emîrxan û Temîrxanê gelek nêzîk yek e. Ya dê gelek cara me digot gelek rîdanê dastanê de ecêb e dastan Emîrxanê de nîn bes serhatiya Temîrxanê de yê heye. Yanî meselan hevalî miya Emîrxanê gel şahê dastanê de hey eve yê şerê yekî ye. Mesela avakirina kelheka mezin û asê ev zivrê dibû şerê êkê. Hebûna dijmin û neheza û Emîrxanê ev hemî şerê êkê hatiye behskirin. Bes. Wextê behsê avê diket ku avê ser kelhê qet'e dikin. Di şerê êkê de Iskenderê Munşî ebed behsê dê naket ku wextê me jê derê avê dîtî, me av pîs kiribît yan me tiştek kiribîte di avê de, di av kêrxwarinê, vexwarinê neyê. Hema bîst me av ser wan qet'e kir. Bes şerê siyê, Kelb Elîxanê Efşar wextê jê derê avê dibînît, bîjît bîne niftê bikenê, nexînê. Nifta reş tîne, kene di wê avê de, êdî av kêr vexwanê nahêt, ev e yê di şerê teban şerê siyê ye. Ew şerê ku Temîrxan pê re bû. Mesela dê ku dibêjin de dirêj nebî, mesela dê wextê behsê dê dikin ku jinka xwe kuştî, teban ev e gelek giring e. Ku dibêjît heşt dibêjtin teban dastana dibêjit hizar jinka xwe li ser kelhê havêt û xwe kuşt. Serket. Ev e nîşana him dê ye ku tiştekî wisa hebûye bes wextê em bîn Iskenderê Munşî behs naket bes şerê siyê wextê em zivrên Mîrza Reşîd bêjît 86 jinêd Kurda ser kelhê xwe havêtine xwarê û xwe kuştin da nekevine destê efşariya û namîsa namîsa xwe çi lê bikin parêzin. Ev e jî şerê sê ye teb'en ev hedese jî. Şerê Temîrxan ye. Ev e jî ku careka dî mana ku dibêjin kiça xwe hêla yan bîka xwe hêla sax. Ez ê me jî dizirîtim bo şerê duê. Wextê ku dibêjin hevjîna Emîrxanî sax bû, temen ev ev xwe dibêjî Mîrza Reşîd dibêjî hevjîneka wî mabû di kelhê de harî wan dikir ji derve. Ev e bo şerê duê. Ez dibêjim ev e ku dibêjin keleh peqandin. Înfîcar kirin ev e ku şerê duê zivrît. Wextê înfîcar çêdibîtin û ew barê te dipeqît û cemaetê di Kurd de birîndar bin. Yanî muhîm ev hedesê hemî hebûne. Bes mixabin e sed û tiştek sal ev kelheyê may û muqaweme kirî û ev şerê hinde dîr û dirêj em navê tinê keyne şerê dimdim. Ne şerekî bi tinê ye belku mecmua şer e. Ya dî tiştê ku ji bilî mesela edebî tiştê vêt em ser rast ên ev dîtina me. Xwe di nav Emîrxan jî wextê behsê Celaliya dike. Emîrxan tirsiya demografiya menteqê bête gorê. Çimkî wekî doktor zanî dibêjin pitirê hizar Celaliya hat bûne menteqê. Ew heta yê gotî Îskender Munşî gotî Emîrxan dibêje ez ji van Celaliya tirsim. Dibêje heşan bila Celalî Kurd bin yan Kurd nebin meşwêrek bîniye. Û Temîrxan jî şerê kirî Bo hindê ku demografiya Urumiyê neyête gorîn, ku Tirk nehên wêrê akincî nebin, ev e çawa em behsê te'rîbê dikin, divê nika em behsê tedrîkê bikin. Û ev şerê Temîrxanî jî kîne gelek dîr û dirêj in. Ji ber hindê ez hez dikim em pêdaçûneka dî bikin ser mêjûya Kela Dimdim û ez hez dikim ev kitêba mêjûya Efşar ku teben min ez çi geştime bîrê ji komênta yekî Azerî. Ku nefretê li vê kitêbê dikir, nediviya behs ket. Ez çûm sakin wê gedîf axiftinên Mîrza Reşîdî min. Mena ew Tirk yê Urumiyê hem yê dihatî. Yê di kom kirîn menteqê bi cûr wa cûr înayne wê menteqê. Heta dibêjîn Mîrza Reşîd dibêjtin ev miletê wisa aware çol û çiya ve hate ser erdekê wisa bi xêr û bereket got her roj dua dikin got elhemdulîllah Rebûlalemîn ev kerem me kir em hatine ser vî erdî. Dîma yek tiştê me jî em bila hem nebêjin Kurd xelkê çiyayî ne. Wela deşt û şemî mestandin berê me dane çiyayî. Ev e jî yekê ji wan belga ye. Çi ku dibîşt Kurd rebîn çûne çiyayî. Yanî çi cihê law hebûye wana ji mestandî teban em ê çûne çiyayî de xwe asêkîn waqet em ê bîne miletê çi miletê çiyayî. Ber hinde ez hez kem em pêdaçûnekî bikin yek. Dîmayî axiftina min em bihên behsê şerê Dimdimê êkê û duê û sê û çarê jî bikin çunku tesîrekî li ser menteqê. Her çend şer mabên Osmanî û ser Kurd beşdar dibûne tê de sed li sedê. Û ya dî ez hez kem em bizanîn ku ev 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 rîdanê nav dastanê her çend Iskenderê Munşî behs nekirine bes ev rîdane di şerê duê sêyê de yê diheyn. Ku careka dî her biradostiyê di pê rabênî mirovan bes iş axiftina tiştê giring ez bijim şerê sê wisa diyar dibî. Gelek eşîretê di Kurd de welayê bû Temîrxanê înay çunke zêde zêtir nabêjît biradostî gel bûn bêjît Kurd gel bûn. Kurda harîkarî dikir. Çunke hinde ê çûn menteqê Kurda bigirin û tewzî ker mabêna Tirka ji ber hindê teben yê raboy û bergîrî kirî. Ev vêrê ez ber wextê min muhawele kir Kurd kem û axiftina min a dîmayî kî ev e ye vêt em van zarava bigorên dê binê ve mayê xwe ewa mêjûyê dikin bes ya baştir em navê bikêne şer li Dimdimê mezin ya şerê Dimdimê êkê û ya dêv de em keyne şerê Uluğ Beg yan şerê Dimdimê duê û yê dî jî keyne şerê Temîrxanê yan şerê Dimdimê sê. Bi şerê Dimdimê çarê jî hey û dîmayîk tişt dibêjim. Di mêjûya ev şariya de kitêbeka dî min heye Cehanguşayê Nadirî min ew jî xwend. Gelek cihat bîjtin yurt ez ew peyveka tirk kar tînin yurtê serekiyê ev şariya kela dimdim e. Gelek cihat bîjtin yurtê serekiyê me kela dimdim e. Yanî mana valatiyeka ye ev şariya jî gelek mawekê dîr û dirêj ev kelhevekî meqerê xwe yê karî nayê û gelek gelek spas bo guhdarîkirina hewe. Zor spas bo Doktor Kamran İbrahim Xelîl Şefî giring tu wextê xwe xelas bû min zorî te nekiribî temam ez spas spasdarê te ne nuke jî daxwazê ji mamosta Jêhat Qadir Hesenî dikim li dor rastvekirina şaşiyên dîrokî romana Dimdim ya Erebê Şemo de her wesa 15 xalek cenabê te jî hene. Zor spas. Spas doktor. Selametî bê 15 deqe têra me kir. Xerdanê. Eger em berê xwe bideyne romana din ku wekû romaneke mêjû serê deriyê li gel dikin ji ber hindê jî ez bi kurdî deme diyarkirin ke carê romana mêjûyî çi ye ji bo hindê em bizanîn yan jî baştir em Evê di seredêrê digel evê romanê bikin bi rêya belgeyên mêjûyî. Li goreyî gotina George Lucas romana mêjûyî rastî ye anku ji waqeyê tête wergirtin. Bi taybetî jî rûydan, cih û kesayetî û demên serekî evê romanê de. Yek ji başiyên evê romanê ew e ku mifay ji rîdanên mêjûyî werdigire. Bi rêya evê romanê pêzanînan dide xwîndevanê li ser ewan bûyer û kesayetiyên mêjûyî yan jî şaristaniyetên ji navçoyî û evên kevin. Û zêdebarî hindê ku çend corek di romanê heyne ew tam û çêja ya romana mêjûyî Tam û çêjeke taybet e ji bo xwîndevanî, bi taybetî jî eger nivîserê vê romanê karîbit evan rûdana bi barê me'rîfî û derûniyê kesayetiyan ve girê bide. Ji taybetmendiyên romana mêjûyê giring ew e ku rast e mifayî ji mêjûyê werdigirit, taybetî jî bo rûdanên serekî, lê digel hindê jî ey mafê hindê heye hindek rûdanên lawekî jî digel bi kar bînit û her wisa ey mafê hindê heye hindek kesayetiyên lawekî li ser zêde biket yan jî Navên wan êne guherîn, belê pêdivî ye navên evan kesayetiyên serekî bihêne parastin. Herwesa girîngiyeke mezin dide dubare saxkirin yan jî berçavkirina ewan kesayetî û mêjûya mêjûyên giringên borî dîroka her miletekî de. Herwesa. Gel evê romanê gelek caran nivîser mifayî ezmûna xwe ya tekekesî jî dibîne û evê romanê de reng ve. Bila layenên teoriyê romana mêjû ez hin kurdî bes e me nebît gelek dirêj kin. Lê ya giring vê derê ew e em amajê bideyne hindek ewan cih, rîdan, kes û dem ewên ku Di vê romanê de reng vedin û pêk ve girêdana wan gel ê kejarikê ev rûydan heta çi rade gel ewî demî guncayne yan jî ew cihên hatîne behskirin heta çi rade gel ewan rûydana û gel ewî demî guncayne dê vê çendê deyne diyarkirin. Ya yekê em ji cihî dest pê bikeyn. Wekû diyar mamoste ji layenên dîrokî ve da diyarkirin ku paytextê Wî wextî yê farisan Esfahan bûye û hindek caran jî gotinê Esbehan. Lê evê romanê de eger em bihên berê xwe bideynê li gelek cihan ne ku bêjî cihek tenê dubare bûye, li gelek cihan amaje bi hindê hatiye dana evê romanê de ku paytextê wan Tehran bûye. Ku piştîngî bi çend qonaxekan ez bar dikim goreyê dijê derên mêjûyî, piştîngî bi çend qonaxekan ji nû Tehran bite paytextê wan. Lê di evê romanê de di wî wextê karesata Dimdim de ew Tehranê paytext dete diyarkirin ku li cihê wê bi xwe jî Esfehan bûye. Bo nimûne demê li cihekî dibêjit. Ev parçek ji ew romanê yan paragrafek erebê şeva behs kirî wek belgeyek ku ey deyne diyar kirin ku Tehran paytext daye diyar kirine. Rojên xweş î hênik li Tehranê salê du caran hebûn. Carekê hê biharê, mehên Adarê û Nîsanê û çend rojên mehên Gulanê. Li vê derê ew wextê behsê paytextê wan diket ku li cihê hindê Esfahan kar bînet ew têt û behsê bajarê Tehran diket. Ev jî li vê derê bo me diyar diket ku reng e nivîserê vê romanê Erebê Şemo dîvçoneke ya baş yan jî nekiriye rûdanên bêjî yan jî şêwazekî tir bêjîn ku zanyariyên baş nebûne ser evê rûdanê. Û ev li çendîn ciha dubare bûye, me nebê temaşe bideyne hemû ciha, lê eger yekî bivê bixwînit dê evan evê çendê baş berçavî bikevin. Ya duê kesayetî ya me gotî ev nivîserê romana me jî mafê hindê heye hindek kesayetiyên lawekî bi kar bînit yan jî navê hindek kesayetiyan biguhorit. Lê pêtivî ye navên evan kesayetiyên serekî bihêne parastin. Yek ji ewan navên herin serekî yên ku şaşî hatiye bikarînan di evê romanê de, ew jî serkirdê leşkerê Sefewiyan bûye ku di gelek jêderên mêjûyî de ew bi xwe gorê mêjûyê diyar bi navê Î'tîmad Dewle bûye û ku ji bilî hindê ku Ewî ev navê evî serkirdeyî bi xwe jî xilde kiriye piştîngê ew kesê cihê wî jî tête danan şaşî navî hatiye. Digel hindê jî ew rîdana ya danane ew kesê cihê wî jî hatiye danan ew jî bi şaşî hatiye behs kirine. Ewî ew Î'tîmad Dewle Seyfullah Xan daye diyar nasîna ku li cihê dibêj Î'tîmad Dewle navî kiriye Seyfullah Xan e. Bo nimûne demê dibêjit Gerek tu çawa hebe zûteyê kela dimdimê zeft bikî. Hê ku zivistan nehatiye, wekî zivistan bê standina kelê wê çendtir bibe. Gava ku Seyfullah ew hukum stand û vekir û dirêj ket vê derê. Vê derê ve nameyeke ku berpirsê wan wî wextî bû serkirdê leşkerî hinartiye ku li vê derê wekî me gotî li cihê Îtîmadê Dewle evî Seyfullah Xan bi serkirdê leşkerî daye nasîne û ev jî ev jî heman şêwe li gelek ciha belav be. Cihekî dî demê piştî Îtîmadê Dewle Mihemed Beg ête danan cihê wî. Her dîsa nivîserê vê romana din dim dîsa li cihê Mihemed Beg jî Serdar Xan de diyarkirina ku li cihê wî hatiye danan. Bo nimûne demê dibêjit lewma Şeh Ebas ji Serdar Xan hizir dikir, îcar jî Şeh Ebas digote wî îcar rûdan dirêj bi tenê me divêt amaje deyne navê û ve jî wekî Rûdan yan wekî babet û cihên dîtir gelek cihan ev çend dem tête dubarekirin. Her wisa tiştekî dî yê gelekî giring vê derê dem vê derê dem û pêkvegirêdana wî pêkvegirêdan û rengvedana wî û peywendiya wî digel cih û ewan kesayetî û rûdanê hebûyne. Vê dem wî wextî wî hajî hebit nivîserî bo nimûne Wextê di behsê kela dim dim dike tu ku rîdanê tu yê sala 1600 yanî destpêka sedê hevdê bûyne. Nabit behsê bajêrek yan cihekî biket ku wextî ew nav nebûye yan jî ew bajêr nebûye. Bo nimûne di rîdanê xwe de vê romanê Hindek cihan ev romanivîse behsê bajêrê Silêmaniyê diket ku wî wextî gorey jêderên mêjûyî sala 1784 ez bakim bajêrê Silêmaniyê hatiye damezrandin. Lê eger ev ê romanê bixwînî dê li hindek ciha ber çavê te kevit demê ev nivîserê behsê bajêrê Silêmaniyê diket. Bi demê bo nimûne demê dibêjit ev hostexaneya pirî ên Kurdan bûn ji Silêmaniyê û Diyarbekir û Dîmeşq û ji aliyên mayîn Lê li vir hostexaneyên ereban û ermeniyan jî hebûn. Behsê ewan hosteya diketiye wê ku wî înayîne. Behsên dekareke ku ji Silêmaniyê bûne ku. Wek me gotî piştî li sala 1984 ê jin bajêrê Silêmaniyê wek bajêr tê damezrandin. Wekî dî jî bo nimûne rûydan hindek cara ev rûydanê serekî jî pêtiviya bihêne parastin. Bo nimûne rûydana ya dem kuştina îhtîmalê dewle yan jî li gorî hindek gotin hindek jê derên mêjûyî ku îhtîmalê dewlet tê te kuştin di hêrişekê de. Lê ev ê romanê de cihekî hatiye ku ew şerê ku wî kiriye gel xelkê Kelê ne bi dilê serkirdê wan ê mezin bûye. Ji ber hindê ê te guhorîn ew jî rêya nameyekê nameyekê bo re firê diket û paşî ew ê te guhorîn û Serdarxan cihê wî ê te dane. Ji ber hindê jî Me divê dibêjîn ku pêdiviya rûdan rûdana serekî bihête parastin. Nabê heta ku di romana mêjûyî de jî ew rûdana serekî bi bihête guherîn yan jî bi şêwazê rastî nehête behskirin. Spas. Zor spas bo mamosta Jêhatî ku 15 xaleka da dawî bi semînarê me. Nûke jî dê pirsyara we girîn. Daxwazê ji qutabiya dikem ku beşdariyeka çalak hebîtin pirsyarkirin de ê navê xwe bêje ez navê. Belê, zor spas bo vê derfetê. Zafê jan di edebiyatê de behsê Gulbuhar, Xwendîna. Van afreta hanê ev zêrîn ê rolekî gelek baş hebûye, belê Mehmûd Marakanî dibêjin hestê hejêkirinê beramber hebî û eve jî bi xaleya serekî ya xiyaneta wî bî bo Kurdan rast e min? Ez dîfneçûme. Ev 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 hejêkirinê wê belê. Teke spas vê derfetê. Xêrotina min diktora Qutabîya dikim. Diktor wekî kel hatim dim em tê gehiştîn. Hindek el hatim dime an navê wê gelek mastir e. Çimkî gelek cara tê de gotin hemû wekî bi navekê seferî hindek destpêkî kel hatim dim. Kel hatim dim xwe Wekî çi tiştî ye? Gelek mastira ji vî navê tê behskirinê. Nav navekê serbixwe hebûye. Her destpêkê hindek vê bawerê dane ku eslen ev nave bû serdemê Sasaniya dizivirî teve ku Kurda bijin yê ava kirî bû çûneke xwe jêderê mêjû de jî bi vî rengê ya tê behskirin. Wek ku gel hebûye, piştî hingê xanê levzêrin yê rovî çilê kirî, yê nûjen kirî û yê bi xwe bi hêztir kirî. Wek ku nav, wek ku navê gelê de min dimdim hejberê hebûye. Mamosta Husênê û Mamosta Kamîranê derbarê besna vê ez vê rêkinê xizmet wî jî ji bo agahdar bike derbarê xwekuştin û xwequrbanîkirin û canfîdakirin. Dît xwendina zanistî ya ilmî û ya şerîetî ew mewqifê jinê Kurda ew canfîdayî bî û qurbanî bî û xwegorîkirin bî dît ne xwekuştin e. Zor memnûn silav. Ne dirust e xilas. Spas bo têbîniyê. Doktor Hogir. Zor spas. Valla min teqîbek ayê ser axiftina Doktor Kamîranî. Ez ê Doktor Kamîranî ez ê bi te behsî fetra nîkim. 500 sala. Em Kurd çiya ve hatîne girêdan. Ez nabêjim me te me Kurd em deştê nebûn. Me yê tey deştê. Heke da kesekê ye xelkê Zaxo, xelkê Zaxo ne. Kedê bişte te çi bin rêja evê bajêrê Zaxo da pênce sadê ne an dehe sadê ne. Evê dî hemîş ciyayê tadî ji gundayê tadî. Gote Mesûd Barzanî jî te çiya an te evê dî gotî min çiya yanî di fetra 500 sala de fetra 500 sala de tiştekî li Kurdistanê çêbûy em Kurd rast e ji me hatîne standin û rast e deştêk mezin jî tên tey Kurdistanê bes Kurda xwe di va deşta de nedîtiye rastî îdara Osmanî hate bajêra va 500 sala. Doktorî me evdî wê baş e meselen îdara Osmanî ew bila piçekî ez du deqa ke zehmet em wazeh kim. Îdara Osmanî ewlî ku hate Diyarbekir dewleta Osmanî. Piştî hingî îdara Osmanî çû Wanê û îdara Osmanî hate Erziromê û îdara Osmanî hate kî ve hate bajêrê Mîsirê. Her bajêrekê kargêriya Osmanî dihate wêrê Kurd ez nabêjim hate jê direvîn bes nedimane li wêrê. Melaz, Melazê Kurda kî bû cihên mîrgehên wan bûn? Mîrgehên me bala pitir çiya bû. Yanî mesela em dê behsî mîrgeha Amêdî kên çiya ye, mîrgeha Rawandozê kên çiya ye, mîrgeha Colemêrgê kên çiya ye, mîrgeha Bedlîsî çiya ye. Hende mîrgehê tên çêbir devêtî bes bala pitir mîrgehê de ber hindê em vî tiştî hatine niyasî. Ez ê vê melûme jî bêjim. Me yekî heyna vê çi ev wext Vasîlî Nîkîtîn wesfa kir peyva kirmanc dikir. Nizam ka vê diye ka goçûna wî çenda rast e jî. Ew dibêje peyva kirmanc ji du peyva pêk hatî. Me yê hey bêrê kirmanc, me wêra hey me hey mahî deşt. Dibêje di wextê mîdî hatî, mîdî hatî, mîdî demij bûn gel vê menteqê. Mîdî, mîdî ke peyva mîdî û ke peyva kurd kirmanc lê çêbûn. Ew em baraptê vakê goçûna çîn. Peyva kurd, peyva kurd di zimanê Somerî de peyva çiya ye. Miletên çiya ye veya hatiye gotin. Ew çi dibêjin? Li vêrê bûne kirmanc, kirmanc ku ji peyva demceke navbeyna peyva mîdiya û peyva çiyay an peyva deşt û li vêrahanê peyva mîdiyê çûyne xwarê bûne mahî deşt an bi deştê ve hatine girêdan. Qesda min li vêrê çi ye? Çi du qonaxên tarîxî de û me îhsayek jî kir. Deşta mazinê meselen li Wanê, deşta mazinê meselen li Exlatê, deşta mazinê li vêrê meselen. Me Kurda xwe heke heta me heke hindek Kurd li deşta jî şol kiribûn, me bi cavekê kêm seh kiribû ew ê deşta şol kir. Û disekê înê li deşta şol kir, kî li deşta şol felah bûn meselen cotyar bûn. Ev cotyare jî bara pitir mesîhî bûn. Mesela ez ê bi te bêjim hemî cotyar me îhsaya heye li qernê nozdeh de li deşta Wanê 80 sedê zîraet destê kê de bû? Evela zarî bêje destê Ermena de bû. 20 sedê destê Turka de bû û destê Kurda de bû. Em e deştê te çêdibit em ji deşta revî bî û deşt herê Kurdan e navê Kurda jî ke sereng. Bes di va 500 sala de evê Fedra Osmaniya de Fedra Sefewiya de û xelêt me şahidin rastî cihê mîrgehên me şahidin baraptir em ê mayne çiya ve pitir ji deştê ve rast. Zor spas. Zor spas. Ez bawerim pirsyar nebû. Ne pirsyar bes eger pirsyar. Ya gireng Ne bes ne ek deqe ek deqe. Tabii doktor razı beş. خوش شاطر کفتنه که تلویزیون جایی که مافتنه که دم خراب فردوسی بجید کرد قومی چیایینه. وش دیوان خدا کرنا آجل. ام بیزن. بس ما بس تام گلک جهت صاحب و دشت هبونه جهت ساید زراعی هبونش کردستان دی. و طبعا برای کرد داینه چیایی. اوه یاد یافتنا تم نشین خورد طوفان میجیبتین. اوه واضحه. بس بس تشتكي باش بلا پیدا چونه بس از ایک من اول شيء وقتی که درس سر نویسم راست. از بیجم ام وقتی از جدایت ادبیت بینم و جدایت میجوی گله یعنی ام نویسر وقتی نویسم. زیرا روشنبیری چیای و مروی چیای سر مروی دشتت یعنی نوکیش گفت وقتی ایک بیشت از خلک گندکی چیای ما وکی شانازیه که بیجید و بچاوکی نظم سحکه ده خلکی دشته. اما تشتکی خلطه. و وید افتشتا نمینید چونکه دف ما بخوش اشتکی بیجم. خلکی چیای خود بود چون ما دشته چون ما بهشته. راستی امانه او که با پیرم بس که میوی جو تشت زیادتر نبود. اینا دشته بخو گل گنمی بدت کن. یعنی دشته که جه داهاته و جه آوا کردن اگه که به دولت که آوا کرد. و بیت دولت بیت پشتاستن پشتا خوب با دهات دشته بگیرید. و واقعه کرد. بجه بیت اف ثقافت نمید او روشن بیده نمیدن راستی. و ابتني اخفتنا من ابي بيت امس شو يعني بيتشتي نين شو قابت خلت دائما هم كردا الا بشي بگیریدن. از بیجم راسته نسبه زیاده بس گل هنده جماره که زورش کردا جیم دشت جین. بیت ام بیچتیش بیرنک گرس باز دکتر. خباتên من ser gela dimdim û ew meselên qewmî û nêzîkî belkî sed salan vekêşaye. Heta niha ve 2022 ye belkî hêjta çend kitêbek me wergirtine. Hem ji aliyê bi tarîxî, tarîxî vekolînê tarîxî, hem jî vekolînê edebî û folklorî hêj hemû hemû yê xwîn xişkane heke dibêjin yê taze yê dest pê. Vica daxwaza min ev ye. Em lazim e jê derên dîrokî tune ew ên ku eceman nivîsî, Sefewiya nivîsî berçavan negirin. Muhakkak perekende be ji me jê derêtî dê hebin. Çi destxeteka kevin da bît an çi nav arşîvêt Osmanî da bît an çavdêrê hindek kesê dî da bin. Lazim e em hindek tişt jêderê dî jî peyda bikin, 100% em neşên yên eceman tenê wekî jêder wergirin. Çunke ew dî dîtina wan e. Ev yek. Berinde min divêt û pêşniyaz bikim bo hewe. Evê mesela kela dimdin wekî teza doktorayê tene camêrekî şareza bila baş vekolît û me derê xite meydanê kanê tarîxen ev mesela çawa qewimiye. Ya duyê jî beyta xwe dimdime nav kurdan de gelek belav e. Belkî sed nusxeyên cuda cuda hebin. Yên ku nav êzidiyên me yên Kafkasê hatine komkirin, yên Serhedê, yên dora Bazîdê, yên dora Urmiyê, Hekariyê û Badînan û Botan gelek nimûneyên zêde zêde hene. Û divêt ev nimûneyane ji hemû bêne berawerdkirin û metnekî êkdest bête diristkirin nava van e. Ev e kêmasiyeka me ye. Roger Lescot û me metnekî Memê Alanê çêkirî ku ji çend kesanê wergirte bes hemî yekstiye qalibekî da. Hekî êk hez ket Memê Alan bixwînî çi dibînî to serûberê ewî dî. Evê jî lazim hindek pisporê di şareza hem vana berawird bikin hem jî metnekî yekgirtî. Bila sahne zêde zêde tê de hebin, nav zêde zêde tê de hebin, metnekî yekgirtî derê xite meydanê. Ya sêyê ev e bangewaziyeke am e. Temsîliyeta Kurdan sînemayê de, filîman de, sektorê filîman de gelek gelek kêm e. Mel Gibson filîmek bo Îskoçan çêkir, ew jî yê dîte, Dawa Îskoçya bire mala her kesekî dinyayê de dijît. Mêraniya wan, daxwaza wan ya azadbûnê bire vîrî. Wellahî we billahî dem dem e gele filîmekî deh qat ji we baştir dê jê derkevî. Lazim e hindek kurd destê xwe bene binê berîka xwe û evê serhatiyê bikene filîm, bikene rêzefilm. Eve dê pitirê de'wa me belav ketin seranserî dinyayê. Spasiya we. Em jî axaftina xwe axaftina dikir. Ez jî gel tê me ku namêt me, master doktorayêt me cewherîtir bin. Ne hema bûyînana hindek navûnîşan û bawernameyekî bin. Em şên va mijara êklakê ne, çi şilayê edebî be çi şilayê mêjûyî be. Her wesa ewa sînemayê jî Doktor zanîn demê çûyîne dev sînemakar e. Û mijara serekî jî rastî ya Doktor Kameranî eve bû. Arîşa we çi bû? Nuke çawa bax bin? Zimanê wî serdemî. Ew çi şêwezareke çawa çi peyvin de ya duê cilûbergên wî serdemî bû. Bija mijara doktorî cilûberg bûn. Pare ev anî pare nînin ka çawa me li senterê nînin ewa jî her wesa girêng vekolerên wekû hewe cenabê hewe doktor Kameran bêdî em bîr biçin. Ne emanê renge mesela wê gave rexne bê nûke ewê gotî bes bo min bêjim ka cilûbergê wî serdemî çawa bin. Û înşallah wekû dibêjin me mamostayê hejiyet heyên vekolerên hejiyet heyên. Eva kêşên wa çi ne? Em şên pêk ve rînîne xwarê. Ziman e an jî ew jîngeha ku yê divêtin film ketin an doktor zanî demê çûn rênişten xwarê bes wa jî arîşeyên xwe de. Em şên paşerojê pêk ve rînîne xwarê. Dubare spas bo amadebûna we hîn hemî bi xêr hatin ser çavan. Ke jî spasnama dê pêşkêş.